Assalamu alaikum, Rohingya Youth Union or group or member ókkol gom asó buli acá gorí. Allah taala bekkúnore ekta hát ekta fañs sáñte rakók. Ze dúmba ende niki hóbora hóbori tuli aiyór ar mocuwara ókkol dór, bekkúnore cúkuriya. Hár woktór mazé Rohingya Youth Union or mazé thaimor uore ziyán niki hóbor koumottú zorurot lage híyan hoói aiyé dé híyan. Ar hoódde alti falti loi aró honó dur giya noforé. Ei hísafe Rohingya Youth Union or mazé group nizam tákileyó lekin thaimor uore honókkan hóbor koumottú lage dé, koumottú dorod, koumottú perecani, koumottú kúci lage dé héndilla hóbor tuli aiyé dé yíanolla buli aró bekkúnor báiyaindóre cúkuriya. Yíantu ekkán aziya hóbor uiththé, perecanir hóbor, Rohingya ókkolóre ze zontú faiyóntu zulúm gorón, gorónor bútore asé dé Rohingya ókkolór eriya. Aziya eriya Busidongor mazé endilla ziyán niki Tebetong Óuzu hoó eriya, ziyán niki Doin Fara hoó. Tebetong Óuzur Doin Farar mazé Rohingya maiyafua uggúare er uggúa dhoóñr zimmadar eriya. Mani rep goríbolla buli aró kucíc goijjé, lekin nofaré, guli mari diyé íbaré. Guli maijjé hén hoói aró hóboror mazé leikké diriya. Raiton 8 baze ziyán niki Tebetong Óuzut ziyán niki Doin Fara asé, híyanor mazé Muhammadul Hasan eriya. Híbar bouri Nurbar eriya. Nurbar bafor nam óilde Nur Muhammad. Nurbaror bafor nam óilde Nur Muhammad, 35 bosór eriya. Ítarar góror mazé héndilla AA loi, héndilla aró duizon loi aró, uggúa dhoóñr zimmadar loi aró, ar hítar lamattú héndilla duizon loi aró, ítarar górot giyé, baade beçi íbaré dhahaiyé, dhahaiyaré baade íba dhoore ki goijjé, mani ki goillé, mani ki dhoore luki roiyé. Ítara héndilla ki goijjé, er fathi ítara góli aró baade góror bútore góli aró maiyafuar át dóri aró thani aró bukot loi aró bukot loibolla saiyé. Te át dóri aró mani ki rep goríbolla buli kucíc goijjé, lekin maiyafuaye mani goittó no de de híyanolla buli aró maiyafuar théngor mazé guli ek fóir maijjé. Mari aró héndilla bicí dhoóñr ki óiye, gáil óiye, dhuf faiyé. Ar ezzone mani ki héndilla golar mazé kum mari aró baade uggúa ariya dhoore aró kum mari aró duñri dáiyoi. Te Muhammadul Hasanor hoódde héndilla mani góror mazé ki gór híyan hoódde bacór bera ariya. Te héçe yó bacór berar mazé yó hoódde kum mari aró bacór bera haçi félaiyé, en hoi aró hóboror mazé leikké diriya. De mamala yían zettót mazé óiye héndilla farailla ókkol óijje, farailla ókkol héndilla zibá niki Mogor óuccerumu asé, ítare fún gorí, fún goijjíl. Zettót mazé fún gorí aró hotá híyan hoiyé, mobail gorí aró zettót mazé hoiyé, Mogor óuccerumuye mani ki saif goríbou hoi aró mani ki dhahaiyé, dhahai baade óuccerumur góror mazé, Mogor góror mazé dhahai aró hóboror mani ki goijjé, mamala ziyán niki óiye yíanoré mani ki te héndilla lukai eribólla, ekká mani ki félai eribólla buli aró kucíc goijjé de dahá giyé. Toi Eye bagir faáñtiye nógoré dé híyan, mani nógoré hoibólla buli aró te zafai rakíto sár, hóbor yíanoré tuáñra hín nohoiyó, eye goijjé buli nohoiyó. Mani hóraf faáñti uggúa mani ki Mok militariye goijjé buli hoiyó. Terrorist militariye goijjé buli hoiyó, hén hoi aró tarár héndilla femili ókkolor eriya héndilla kessú aidiya diyé, yá mani ki cíñai diyé. Hén hoi aró Rohingya ókkole, farailla ókkole hóboror mazé zanaiyé. Te hoitó saidde yiántu kiyólla buli hóbor hín tulá zade kiyólla buli hoilé, gorónor bútore ziín niki hóbor ókkol uçé, hóbor iín social mediar mazé baás thaim mazé uçé, baás thaim mazé nuuçé. Kiyólla buli hoilé nuuçé dé, kiyólla buli hoilé kessú maincé dhoore hóbor iín notulé. Dhoore notulé dé mani ki, tóile militari zodi asé, militari honókkan mani Rohingyare zulum setan goillé mottor hóbor social mediat tulíle taráre ammotto zai aró dóñk duk degói, gunári loi, thiañ foicá mare, dóre. Er hóbor tulíle yó héndilla goré. Étolla buli aró baás thaim mazé hóbor ókkol gorónor bútottu maincé, pablike, Rohingya ókkole node hóbor. Cupai raké. Baás kiyá bordac gorí nofarí tulí de féla hóbor ókkol, héndilla ó diriya. Toi hoitó sailé ehónor thaimor mazé Arkanor bútore hás gorí Mongdu Busidongor mazé er borbola bicí ói zar goidde dahá zar. Ehónor thaimor mazé maramari ó der militari ókkol loi aró. Toi yiántu ammottu arekkán hóboror mazé hoóde, Arkanor mazé Busidongor mazé eriya Bormar militari loi ar de loi aró duni dhagor mazé, duni dhai loi aró mani ki ór? Mani zeto oto mani ki maramari bicí ói zargói, zeto oto mani ki maramari dibolla buli aró ór tokkat endilla zargóidde asé. Ehónor thaimor mazé hoódde maincé hoódde mani hoitó saádde gorónor bútore ehón Bormar militari loi aró adde loi aró bicí hórkot ókkol gorér ehónor thaimor mazé. Ar hoódde Bormar militari loi aró loi aró bazíbolla buli aró Busidongor mazé yó bicí dháke dháke óiye, mani bicí duré noó. Ehónor thaimor mazé héen hoór. Ziyán niki Cóndong gáñthi hoór yá, híyanor mazé héndilla kessú héndilla militari ókkole ki loiyé, zaga loiyé. Busidongot ziyán niki uttore asé. Bormar héndilla Mog ókkole yó kessú héndilla mani ki eddá goré ki gorí félaiyé, Busidong eddá kobza gorí félaiyé, bon gorí raikké héndilla ói giyé goi. Ehónor thaimor mazé ziyán niki hoódde Busidongor eri, thoónor eri hoóde hoóde, doóine yó, uttore yó, ehón hoódde Bormar militari ókkole hoódde bicí foijjonto héndilla mani ki militari fors ókkol aner. Toi eddá hottú bon gorí rakér, eddá hottú militari ókkole rakér bon gorí. Ziyán niki Praindong hoór yá, híyan ó héndilla, híyan hoódde dháke, híyan Praindong ziyán niki asé, híyan Rohingyar fara. Héndilla Epalung eriya hoó hé dur dur foijjonto be ziyán niki Porunchong asé, yían hoódde Mopporar dháke. Toi éçe Mopporar mazé hoódde hoódde ehónor thaimor mazé asé. Toi dini dhái óde óde maramari óibolla buli aró mani ki rakaraki óiye uggúa mani feñsafeñsi diyé héndilla ódde eriya. Te hétolla buli aró ziyán niki Porunchong fara ógzu asé, yíanor mazé hoódde pablik ókkole bicí ehón hoódde dhorar, bicí perecani gorér. Toi en hoi aró hóboror mazé tuli aner diriya. Toóu onora oinno mikká hóbor ofúnodde asé, boóut dhílla hóbor ókkol uçí aiyédde asé, Mongdur mazé yó ziyán néki Mondur uttore yó endilla mani Bormar militari loi aró Mok loi aró maramari de hoódde fúnor. Toóu hoitó saidde gúri gari aró tará tará maramari diyó hoói baade, lekin Rohingya ókkolóre hótom goré. Ar hoódde añára ziín néki, añára ziín nojuwan fathi ókkol asé, ziín zedukkún fathi ókkol uçér eriya, boóut dhílla fathi ókkol mani Rohingyare basaibálla bóli aró fathi ókkol banaiyé de asé, mariyar fathi ókkol banaiyé de asé. Te iíne kessú gorédde dahá nozar ehónor thaimor mazé. Zar zar boitta tete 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 ói aró boóriye, kessú Bangladecót banai aró boóriye, kessú gorónor bútore asé. Toi foóila Mongdur mazé mani ki doóine mani kessú uttore eriya, doóine hoór. Uttore kessú héndilla mani ki hórkot ókkol goittó de, Bormar militari loi aró kessú maramari dito de fúna aitó. Ehónor thaimor mazé zaga híinor mazé ehón hoódde Mog ókkol loi félaiye, Mogor mariyar fathi, zibá bagi fathi asé, híine lor. Toi ar hoódde hoitó sailé ki hoiyúm hoódde, ki hoódde, kuróil hoódde théng offoré, hong hoódde fo offoré, nizor kuróil hoódde híbar dóilla mamala. Toi ehónor thaimor mazé Mongdur yó hoódde Busidongoré de goijjé goijjé kobza. E bagir fathi ehón Mongdur yó hoódde kobza gorí félar. Te añára Rohingya ókkole bana ki goijjúm, bana ICC adde ICJ r bana ki goijjúm, híinor entezar goijjúm, héçe híine ki faisala goré, 10 bosór baade, 15 bosór baade, Rohingya ókkol bekkún hótom ói baade, baade ki faisala goríbo de híyan loi aró añára boói táikkum. Ziín néki añára politiks ókkol asé, bar kúler dham marir, mariyar fathire deí no farir, íine héndilla gorí gorí báfi báfi táibo. Ziín néki dec bidecor mazé neeli giyé goi, kessú rifuzi boni giyé goi, íine héndilla mani ki zar zar femili loi aró zar zar thencon loi aró tete tete fori táibo. Yíanor mazé táa giyé goi. Ar ziín néki mariyar fathi ókkol, añárar nojuwan fathi ókkol asé, ítara yó ki loi faribó, ki loi goríbo, taráttu honó ekkán códori nái. Tará yó keéngorí aró hoódde mani ki, ki loi aró larái goittó, ki loi maittó militari ókkolóre, ki loi aró hefazot goittó, héndilla ói giyé goi. Te hoitó saidde mani ki, koum hoódde Rohingya koum, Rohingya koumolla fet furer, ki goríbo, ki no goijjúm, ki hoiyúm, ki dóijjum, héndilla ói fán ehón. Zar zar boitta tete tete, zar zar boitta tete tete báfa. Mani ki, hosu fatar mazé faní foijjé fán alga alga. Foilla mottor durot gorí fori zagói kene, ehón mani ki Arkan azad gorí féla. Ehón mani ki Arkan loi féla. Ehón militari mari féla, héndilla ói giyé goi. Toóu hoitó saidde iín bekkún báfito sailé gúri gari aró ódde Rohingya koum hísabe Rohingya koumor zulúm seton hár. Gorónor bútore hoddún asé de iíne ze dukkótor mazé asé ehónor thaimor mazé. Héçe yó ódde ziín néki hoddún dukkót asé, hoddún mani ki thiañ foicá hamar, WY aró kessú héndilla mani ki manúic beser, héndilla ókkol kessú héndilla lof bazar asé. Ar asé de mazé hás gorí aró beci issá manúic eriya. Saitó sailé ódde Rohingya ókkol eriya. Dalal boni roiyé ódde manúic ókkol ódde mani ki Malaysia ni zaibo hoi aró baade dórai der goi óre zai aró. Baade Bormar hókumote yó dóri dóri aró ódde Rohingya ókkolore ziyól der. Kessúre héndilla mani ki zena gorér, kessúre mari félar, kessúre mori zargói. Héndilla mazé Rohingya ókkol ódde táa giyé goi. Rifuzi kemot asé de híine mani ki ontú der, saájjo, ki háiddo ókkol der, baáttu, dhoóñr dhoóñr dec ókkole híinolla sairi a gorí aró híin hái hái aró fori roiyé. Ar rifuzi kemor mazé ódde mani ki ezzone ezzone baza di di aró ódde dóra der, mara mari, haça haçi, baade BDR ore dóra der, fulicore dóra der, dóra di aró Ibá folanar manúic, ibá dosárar manúic, héng hoói hoói aró dode héçe tabbi geri. E Ruáingga koum iíne mani ki, Allaye nogorók, lekin Ruáingga koume duk fai iín aró bicí duk faibar asé endilla. Te baár decór iíne yó dode mati aró, hoói aró, sinta gorí aró, ur gorí nofaré mani endilla ói giyé goi. Te etolla hoitó saidde bekkúnoré mani ki kensel gorí aró, ettefak ói aró, ettefak óileyo ódode gollot ówa. Añárar Ruáingga ókkole ettefak ói nozané. Ettefak no, kiyólla no de mani ki, siçolla bóli aró mori zagói. Aññí boro, aññí sithi yián loiyum de, añáttu no luwa foitto president, añáttu no luwa foitto DG, añáttu no luwa foitto ukra, añáttu no luwa foitto chairman. Endilla mazé mani ki tái zaiboi, añáre gom hoók, añár hotá yián gom, uitar yián gom noók. Héndilla mazé tái giyói de, éçe keéngori ettefak óibo? Híyano báfani kiyólla aziya mani ki 2012 lóti ettefak, ettefak, ettefak ói aró Ruáingga kounsel banar, folana bana, bana foribó, goríbo, bana híinor mazé roói giyói goi, aijja hotó bosór ói giyói goi, honókkan mani Ruáingga ókkolor ekkán pozitif dahá no za, ekkán faida dahá no za Ruáingga ókkol. Ar ziín niki mani politiks ókkol gorér, ziín niki siyasi gorér, baár decór mazé híin yó mani ki Ruáinggalla ekkán faida goijjé de mani ki dahá no za. Te hétolla hoitó saidde, ehónor thaimor mazé Ruáinggar hálot bicí betala. Ze honó decór mazé ók, ze honó zagat ók, yá Arkanot ók, bicí betalar mazé ehón. Te háir Allah taala, Allaye gorí fare de, zeén goríbo gorók, Allaye mozlumor dua kobul goré, lekin kucíc nogoré. Te Allaye kucíc goitté óiye, kucíc nogoillé yó dibo niya. Te hétolla hoitó saidde, dua goró, Ruáinggar hálot bodoli aibálla bóli aró. Te dúri, assalamu alaikum.